Para kay Edson kan Barangay San Roque Daraga Albay, ang pagdonar nin dugo, sarong dakulang ambag nga ni madugtungan ang buhay nin sarong pasyente. Kaya naman kasubagong aga, day niya pinalampas na liwat na makapagdonar nin dugo sa ginibang bloodletting activity sa syudad ng Legazpi. Sabi niya, inina ni kawalo niyang best na pagdonar nin dugo, bako man daaluwas sa karaman niya na kulangon niyan ang supply nin dugo sa blood bank kan DOH Bicol. Salamat po ako sa Sanus Care as in sa Ako Bicol with the cooperation of DOH na nagkaigwasin ng programa ng Arog Kini na maski puro paano yun ang pagtabang as in pagsuporta sa mga nanging bukidugo. Magin po yun ang programa kang Obito kang Sanus Care as in Ako Bicol. Si Diana, first time na makapagdonar nin dugo. Aminadong ni nervyos, alagad mas nangibabaw da sa iya ang obheto makatabang sa mga nangangaipo nin dugo. Talaga makatulong sa mga nangangailangan ng dugo. And actually, missing sa pamilya ko mismo. Minsan may mga time na talagang nangangailangan din, di ba? So at least, kahit sa panahon na yun, ngayon na hindi ako nangangailangan, at sa ibang tao makatulong man lamang ako kung sakali. Si Baby Jean, maawot man kutang magdonar nin dugo. Alagad sa screening, napag-araman na kulang ang sa iyang hemoglobin. Bit disappointed, syempre, kasi excited din ako kasi after 2 years, kasi diba nung nag-pandemic, di kita nakapag-donate. And aramtaman na dakulon ang nangangaipon ng dugo. So especially sa dugo ko na blood A positive, so parang rare din siya. Pinanginutan kan Sunwest Care Foundation Incorporated ang nasambit na bloodletting activity na pigkondusir sa Event Plaza kan Embarcadero de Legazpi. Sigun sa Executive Director kan Sunwest Care Foundation na si Gemina Quiros, obheto ninda na makapagtaong alalay sa blood bank. Ngunyan pa sa nakayang bulan kan ipigbiklad kan DOH Bicol ang kakulangan ninda sa supply nin dugo. Total na 50 benepisyaryo ang nakabali sa aktibidad. Ang mga nagdonar, kadaklan empleyado nin sarong construction firm as in may mga nag-walk-in man. And they are very welcome po na mag-donate kidugo. Total po ini, ang benefit po ang society. No? It's not, bako man talaga particular ang kita-kita, but of course the society. At least makakontribute ang foundation kidugo, no? Sa blood bank. Katuwag man kan foundation na Ako Bicol Party List as in Department of Health Bicol. Ugma kami because through our effort and then the effort of the affiliate company, nakakapag-contribute kita maski diit sa sato yung society, no? Especially sa health sector, no? Aramta na ini sarong dakulang bagay na sa mga nangangaipo kidugo. Parte ang aktibidad sa healthcare program kan Sunwest Care Foundation Incorporated. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Maria Lorenzana.